Hey hi All India Radio Aizawl ani Chanchinthar a chiar tu silian sang puya nimina MC huam chunga veng paruka COVID-19 shikai le kailo endigna sample sangli sombret pasari test zinga shikai za somle pakhat mu chua ani Tourism Minister Porobat Romoi Roite chon International Conference on Northeast India Tourism Nimin Khan video conference call tlangin a man pui Nimin Khan megalaya COVID-19 shikai zanga mu chua ani President Ramnath Kovind le Vice President M. Venkaiah Naidu de chuan voin Muslim te sa khoni poimo Eidul Zuha Polin mi puite chibayan bu Sarkar lai puina thona kumsom prechin chunglam COVID-19 shidan apek me ka angai thatu te shidan na la vectorin kan ngen chewa COVID-19 la ka invena la malo in thada lo ula ina tom tlatin tul to palo chuan pon chuak lo ula mai tom na vu midang hnai lo kudle mai ti fai le shidan na lak te lo ngai poimo zelang cheu COVID-19 ka inhoi shedu nei chuan rampum huap helpline number 0112397804 le 1075 ba ka Mizoram tan 102 te biak po thei reng ani tuna chuan Chanchinthar longai thak chun zomang u nimina Aizawl Municipal Corporation huam chunga veng paruka COVID-19 shikai le kailo endigna sample sangli somret pasari test jinga shikai za som pakhat mu chhuani a sample test jinga za pani point pasari pakhatin shian kai ni Chinga veng am veng south Bethlehem veng thang saron veng electric veng le tuirela te ne ni a heng veng ate hen covid test run pui hi nei vek ani rolin ni khata zo man ani lo nei in sarkar ai wa COVID-19 chungchang thupuang tu Dr. Pacholamal Somachuan kan correspondent a shil Dr. Pacholamal Somachuan veng mi pui tamna hmun te ani awangin azo zungzung theilo atia helaya test anzo fel ma chuan kalsan chen ni lo ti soin veng tanga nei turan ro man po a hun tolson angai thei thu soi ani am veng sauta sample za seri somni paruk test ni in shikai mi somni pali mu chhuani a sample test jinga za zel pathum belin shian kaya sample test hi voina chhun zomani ang Bethlehem veng khanga sample sangkha zathum somthum ponga test ni in shikai mi somthum mu chhuani a sample test jinga za pani point pani palin shian kai ani chinga venga sample zali somruk pali test ni in shikai mi somni pakhat mu chhuani a sample test zinga za zela pali point panga panin shian kaya sample test voina chhun zom ani ang electric venga sample zani somli pali test ni in shikai mi poruk mu chu ani a sample test zinga za zela pani point pali panga in shian kaya saron venga sample sari somret pathum test ni in shikai mi som pathum mu chu ani a sample test zinga za zela pakhat point parukin shian kai ani tuirela sample zanga somthum panga test ni in shikai mi som pasari mu chu an ni a sample test zinga za zel pathum point pakhat pasarin shian kai ani rom han lok ang chuan covid test hi veng hlui salem ITI bong koneram thar venga te chhun zom ani anga chumi hnuwa sairang phunchong rangwamual le si hmuya nei le ni anga tuikol sa tuikol not din thar dorpe veng thar vai vakon ne zuang tuya nei le ni anga hemi hnu hian serial test nei zui ani ang Nimin Khan Mami District Hospital Dr. Pakhat COVID-19 positive ani ti hriat chu ani a hria veiti hmu chu tak Mami District Doctor hian amin nai vai primary high risk contact zinga doctor palile staff pani pathum an lo telawangin heng staff te hi alo bera kar khadatanga kan ni tal khung san lai lok an ngai dona heti hun chung hian medicine general endoscope surgery pediatrics gynecology OPD te khar ni don ani heng thil thlenga wang hian hospital chu inten thiang hlemle film khurthu hla contact tracing ne engai dona wangin nimin tanga ni thum chung lockdown ngai dona hemi chung hian emergency ero angain kalpuani tur thu medical superintendent chon thu chu semina soya damlo na zual bak chu sarkar dan dingai angin inlama tomim turin angen ani Tourism Minister Porobat Romoi Roite chuan International Conference on Northeast India Tourism Tezpur University le Finder Bridge Tourism in Anhuai Hochunimin Khan video conference call tangin man pui Porobat Romoi Roite chuan Northeast India le tourism chuan mabak engtak anei thu soin marchak stay changchang te thokhowa shipui kiam hnuwa khwalzin tamjok hi patul thu soya Act is policy wangin ASEAN le Indo-Pacific ramshang shanga tanga khwalzin te tan po marchak chu tloman hla tak turani thu soya cross border cultural tourism na sajoka kalpuya hunani ati Porobat Romoi chuan
North East State Chanchinthar le Mizoram chu tourism hason na tur kong athok khova information Chanchinthar te in shil sheton zel turin kal khom te cha bok international conference on North East India tourism hi online ane ni a mar sakse Chanchinthar atangin sarkar ho tu te ba ka tourism service stakeholders le service providers Chanchinthar telin Mizoram atangin secretary le director ba ka tourism service provider ten antroy om ani Health and Family Welfare Department chuan rampo na tanga Mizoram lo lutte anron lu na mun entry point na COVID-19 test kalpui dan tur standard operating procedure puanga India rampo ne India ram mundang atanga Mizoram lo lut reng chu Mizoram anon lu na point of entry a red manga ending vek ani anga red positive te chu enkol dan tur dinglai angin enkol ji tur ani anga hetiang hian Mizoram atanga jin chuak lo hole te po ending vector ani ang Mizoram lo lut red negative result nei te chu ina emo community quarantine facility emo paid hotela ni sari tanga ni som chung anin khungsang turani a ni sari tanga ni som hnuwa RT-PCR test turani negative result an nei chon in khungzui ngai lo wanga ni sari chung film kur takin mani anin chi zui turani a anin khungsan chung a symptom an nei chuan ni sari tanga ni som lakheng lo ma se RT-PCR emo truenet emo mangin arang theang bera test tur ani Lunglea COVID-19 positive an punzela wangin Baptist Church of Mizoram Administrative Committee 10 COVID veit en kolna turan bot sa imeka rom manna engemo chen siam fel to ani thulung le kan correspondent chuan soi Baptist COVID Care Center omna mun tur hi R&D office omna thin Ramzo tang ani a Baptist COVID Care Center din tur hian sarkar atang point phalna mu fel to ani a BCM chuan an hnuaya doctor nurse technician ne thok dudang ten a hmuna anom chilanga tuna hian he hmuna thok thei tur doctor nurse le staff dangeng muzat an impact to thu soi Baptist COVID Care Center hi COVID ripui len lai tan chau man ruwa manani a adin na tur hian koshana pol fellowship department tele mimal thanem ngai te atangin sum engem muzat donani to a naktuk hian hontura ruwa man ani National Council of Educational Research and Training in Tun Naya National Talent Search Examination sangni somni result ati chua Mizoram atangin St. Paul's Higher Secondary School zilai pathum lal khongai Samuel C. Vanal Pekale Simon Lorem Siam ati antling NTSA hi kumtin Paul som zilai titan buat sai ani thina state le national level oma state level to India ram hundang zonga kumin November pathenem sabera ani a Nagaland Andaman and Nicobar Island le Mizoram ate November and Rinima sabera ne thin ani thunga national level to kumtin May pathian ni voin hina ne thin ani a state level at tlingten an exam le thina NTSA tlingte hian thatin scholarship an puthina ni scholarship tuna scheme man la ya chuan science le social science doctoral degree thlenga zirtum tele professional course heng medicine engineering zirzui tumte tan pek ani a scholarship rampuma mi sang ni hna pek thin ani a NTSE a hian hun engemaw chen chu Mizoram atangin nopang antling theilova SCRT le samagra shiksha ten athayang angin tanan la a nopang pathum hi anin ziak tlingta ani Chanchinthar hi All India Radio Aizawl atanga puan ani Nimin khan Meghalaya COVID-19 chikai zanga mu chwani a damlo som pathuin an thi puile a shia wanga thi zakwa somruk pariat an tling to Nimin khan shivei en koldam zali som seri parukan oma ti hian chikai en koldam to hi singa sangthum zahni somruk pathumanam to a tundin hmuna shivei en kol mek sangli somli pali an omani vaccine himi nuai kwa sing khat sangli le somruk pakwa pek to ni a hengzinga hian dos khatna la nuai sari singriat sang sari le zanga somnga pathum le dos ni na la to nuai khat sing hi sang ruk le zanga sompruk an om ani Manipura chuan shikai sangkhat za somni pasari mu chuani a anzinga mi sompanga hi Central Armed Police Force milesa anni sample hi sangsari zahni somseri pakwa test ani a nimin ve khan shikai mi som pasari anthile a heti lai hian enkoldam zasari somthum parukan omani rive enkoldam to zongjong hi singsari sanga zahni somli pasari antling to a he za zela sombriat paruk point pasari parukani a tundin huna rive enkol mek singkhat somruk pasari an omani nimin thleng khan vaccine dose nuai som singruk sangruk le za somni pasari pek to ani President Ramnath Kovind le Vice President M Venkaiah Naidu te chuan voin Muslim te sa khoni poimo Eidul Zuha Polin mi puite chi bayan book President Kovind chuan athu cha Eidul Zuha chu hmangai na ngil nei na le midang ta na in pek na lan tin na kut ani atia mi pui van tang in unaw na le in pum khata khosatang tura tho atulani ati hi ba ka yen he ko ti hlim taka mang ani tur thule mere theile
chumsia te chunga thatna lan tir hunani ati bok Vice President M Venkaiah Naidu point he ku ti midang ta na inhlan na le pathian hena inhlan na hunani atiya Aizawl zuha chon remna muan na le hlimna alo thlen nge be se ti asoi ani Chanchinthar se ti top nan tlang pui nimina MC huam chunga veng paruka COVID-19 shikai de kailo endikna sample sangli somret pasri test jinga shikai Mizo som pakhat mu chu ani Tourism Minister Purbal Romoy Roy te chuan International Conference on Northeast India Tourism Wai ho chani min khan video conference call thangin ahman pui nimin khan megalaya COVID-19 shikai zanga mu chu ani President Ramnath Kovind le Vice President M Venkaiah Naidu te chuan voin Muslim te sa khoni poimo Aizawl zuha polin mi pui te chibayan bu chuti zong chu Chanchinthar kan puan thei chu ani